hita sian Buku Ende nomor 19 ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Kristus Jesus do naung gabe hapistaran sian Debata tu hita, gabe hatigoran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ho do haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sai lehon jala pahot ma di hami roha sisongon i. Ramoti ma angka naposom maradophon pangusungi sibolis, asa malua nasida sian pangunjunan dohot sian biar ni roha. Ho do tongtong haposan dohot partanobatonnami, sai togu ma hami di dalan sidalanonnami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Epistel di hita i ma na tarsurat di Johannes bindu 4 ayat 5 sahat ro di ayat 14, songon on ma didok disi, tabahen ma. Alai hambuluson na do. Gabe ro ma Ibana tu sada huta na di Samaria, na margoar Sikar, mardonokhon ladang na dilehon ni si Jakkob tu si Josep anakna. Alai adong ma disi sumur ni si Jakkob. Jadi dibahen naung loja Jesus sian pardalanan, dul ma Ibana di lambung ni sumur i, tardihos ni ari ma i. Dung i ro ma sada boru Samaria manguhuhi aek. Jadi didok Jesus mandok ibana, lehon ahu minum. Ai nunga laho angka siseanna i tu huta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria i ma mandok Ibana, boasa mangido tabiat ho halak Jahudi sian ahu boru Samaria? Ai ndang marparsaoran halak Jahudi dohot halak Samaria. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, aut diboto ho basabasa ni Debata, jala aut ditanda ho na mangido aek inumon sian ho, ra olo ho mangido tu Ibana, dung i lehononna ma tu ho aek na mangolu. Jadi didok boruboru i ma tu Ibana, Tuan, tahotaho gale so ada do ho, tole bagas do sumur on, tung sian dia ma tu ho aek na mangolu? Tung umbalga ma ho asa ompunta si Jakkob na mangalehon sumur on di hami? Ibana do manginum sian i dohot ianakhonna ro di binahenna. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana, sai marpanulahi mauas do nasa na minum sian aek on. Alai na manginum aek Siloam i, na so tupa mauas i be i ro di salelenglelengna. Ai anggo aek Siloam i gabe mual do i di bagasan ibana, na mabaon sahat ro di hangoluan salelenglelengna. I do anggo sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 230 ayat 2. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, mauliate hupasahat hami Tuhan di ese roham na mandongani. Naeng tumangihon hatam hami Tuhan. Ungkap roha dohot pingkiran nami asa mangula marparbue hatam bagasan Tuhan. Marhite Jesus Kristus martangiang hami sian roham saur. Amen. Di hita damang dainang dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita di partangianganta, i ma na tarsurat di 1 Raja-raja bindu 17, ayat 1 sahat tu ayat 6, songon on ma didok disi, tabaen tingki ma. Dung i ro ma hata ni si Elia halak Tisbi, sian halak paisolat ni di Gilead, mandok tu si Ahab: Songon sintong na mangolu Jahowa, Debata ni Israel, jala ahu marhalado di jolona, ndang jadi ro nambur manang udan manang piga taon on, molo so jolo ahu mandok. Dung i ro ma hata ni Jahowa mandok tu ibana: Laho ma ho sian on jala tondong manompak purba, jala martabuni ma ho di lambung sunge Karit na di bariba ni Jordan. Ingkon minum sian sunge i ma ho, jala nunga hudokkon angka pidong sigal, asa nasida marbuku ho disi. Dung i laho ma ibana jala dibaen ma hombar tu hata ni Jahowa. Laho ma ibana tutu jala rubu di lambung sunge Karit na di bariba ni Jordan. Jadi ro ma angka pidong sigal mamboan tu ibana sabusabu dohot juhut manogotna i dohot bodarina i, jala sian sunge i ibana minum. I do anggo sahatna. Di hita angka dongan sahaporseaon, i do tutu tangkas do ra tapaihutihut nang ende na diendehon sada koor na mandok: Disalihon do toto ngolungku saleleng mangolu di tano on. Disalihon, diparmudu Debata. Disalihon Debata do ngolu ni na tinompa. Sugari pidong na martongatonga langit disalihon Debata. Lam hita ma jolma na niasian ni Debata. Alani i ingkon pos do rohanta tu Debata. Ingkon taingot do Debata rade manogu mangurupi jolma na ro tu adopan ni Ibana mangido pangurupion sian Ibana. Tangkas do taida songon sahalak si Aldi na terdampar 49 ari sahat tu Samudra Pasifik. Sahalak halak Manado ibana, Sulawesi. Alai di na lepas dampar i, na terdampar ibana, pos rohana, satia ibana, jala tongtong marhaposan tu Debata ibana. Nang pe sipata naeng mandiri do ibana ala mamolus do angka hapal parau, alai ndang boi dohot ibana, ndang diida ibana. Alai asi roha ni Debata, pos ni roha i, pangkirimon i dilehon jala boi malua ibana. Angka amang inang nami, angka dongan sahaporseaon, i do na taida. Jala i do na tabereng sasintongna pos ni roha ni si Elia. Ia si Elia i didok ibana ma, i ma di turpukta on, na ro ma logo ni ari. Didok ibana na so ro ma nambur, jadi ndang ro nambur manang udan manang piga taon on molo so ro ahu mandokkon, ninna. Boasa didok ibana songon i tu nasida, tarlumobi ma di tingki Raja Ahab mangarajai di Juda? Ala tangkas molo tabereng disi, tabereng ma raja Juda si Ahab, na gumodang do ibana sasintongna mangulahon hasalaan, jala tabereng di ayat 30, bindu 16 ayat 30, dung i diulahon si Ahab anak ni si Omri do sogo ni roha ni Jahowa. Gumodang sian saluhut jolma angka na jumolo sian ibana. Gumodang do sogo ni roha ni Jahowa diulahon si Ahab. Ala ni dosana, pangalahona, ai dibuat ibana do sahalak boruboru, i ma na margoar si Isebel, boru ni si Etbal, raja ni halak Sidon, bahen jolmana, na manomba debata Bal, pola dipajongjong ibana sada langgatan di Bal. Tu Bal, asa marsomba nasida dohot bangso i na di Juda tu debata Bal. Alani i do sasintongna ro sahalak parhalado ni Jahowa Debata, i ma panurirangna si Elia, na dibereng ibana na so tama, na so tingkos pe ulaula ni Raja Ahab, na so tingkos pe pambahenanna, naung manimbil ibana sian adopan ni Debata, na manomba gara-gara debata Bal, alani i do umbahen na rimas marhite na di toru i, na so ro udan manang na piga taon, na pe nang ro di tonga-tonga nasida. Ala ni i ma diondihon Debata do ngolu ni si Elia. Dung dibahen songon i na so ro, alai na naeng buatonna ma hosam ni si Elia, ala ni sobu ni roha nasida nang si Ahab i sasintongna mamereng si Elia, ala na masa i. Alani i do diondihon Jahowa do, diramoti, didongani Debata, jala disarihon do ngolu ni si Elia, didok do martabuni ma ho. Martabuni, i ma didok dompak purba, di lambung ni sunge Karit, na di bariba ni Jordan. Martabuni ibana di lambung ni sunge Karit, alani i do, ama marsik sude nambur pe ra so adong ro, alai martabuni di lambung ni sunge Karit i, di bariba ni sunge Jordan, alai didok Debata do, disi lehononku ma. Minum ma ho sian sunge i, jala didok do pidom siga. Marmudu-mudu ibana disi mangalehon angka sipanganon, manaruhon angka sipanganon. Jala dibahen ibana hombar tu hata ni Jahowa, laho do ibana tutu. Jala hundul ibana di lambung ni sunge Kerit na di bariba sunge Jordan. Jala ro do pidong sigap mambuat tu ibana sagu-sagu dohot juhut manogotna dohot botarina, jala sian sunge i ma ibana. Ro do pidong sigap mangalehon sagu-sagu dohot juhut tu ibana, asa mangan ibana arian dohot botarina, jala sian sunge i ma ibana minum. Alani i angka amang inang, tangkas do panarihon ni Debata, tangkas do asi ni roha ni Debata. Molo tahatindangkon na tingkos i, na sintong i, unang mabiar hita mangalo angka hajahaton di portibi on, mangkatindangkon hasintongan, mandok holan Debata Jahowa do sisombahon. I do patut parjolo, Ahu do Debata, ninna Debatanta, ndang jadi balakku bahenonmu Debata. Jala patut paduahon, ndang jadi kanonmu, jala ndang jadi sumanonmu. Ndang jadi kanon, ndang jadi sumanon manang aha na di bagasan aek na di toru ni tano. Manang aha pe na di portibi on ndang jadi sumanon. Manang na gabe sombahon, manang sioloan, ndang jadi. Ingkon holan Debata Jahowa do sisombahon sioloan. Jala i do na dihatindangkon ni si Elia sasintongna mangalo pangalaho di naung marbalik Raja Ahab, binahen na binuatna i si Jebel, boru ni si Etbal i, sian Sidon i. Alani i do sasintongna dialo, jala naeng dohonon ni si Elia, holan Debata Jahowa do sisombahon. Holan Ibana do sitama na marmulia di bagasan ngolu. Ibana do na mangalehon na ringkot di bagasan ngolu. Jala tabereng angka amang inang, angka dongan sahaporseaon, tangkas do dipatuduhon huaso ni Jahowa mandongani, mangurupi, mamparmudu-mudu. Jala i do dung dihatindangkon si Elia di bagasan ngoluna na Debata do marmudu-mudu. Antong angka amang inang, dia ma naeng siboanonta sian jamita on? Na parjolo, taarahon ma holan Debata Jahowa do sisombahon. Angka amang inang, i do tutu, holan Debata do sisombahonta. Ndang adong gumogo sian Debata. Ibana do na nidokna omnipresent, omnipotent, omniscient, na maha kuasa, Na adong di dia do na manarihon ngolu di bagasan ngolu ni hajolmaon. Ibana do na marhuaso, Ibana do Debatanta na tapuji, na tasomba di bagasan ngolunta on. Ndang adong. I do na ingotonta. Tabereng ma. Na paduahon, mangolu do Debata mangalehon na ringkot di bagasan ngolu. Mangolu do Debata. Mangolu do Debata di bagasan ngolunta on, angka amang inang. Taida ma, dipatuduhon si Elia do sasintongna. Molo tabereng disi, songon dia si Elia laho mangalop angka panurirang Baal. Pola mangolu 450 halak panurirang Baal, mangalo sahalak panurirang si Elia. Alani dibaen ibana do hera sian nola manang na panaloan. Boha, mangolu do debata Baalmi, naeng dihatindangkon di jolo ni bangso Israel i. Ise do na mangolu, Debata Jahowa do manang debata Baal? Tabereng ise do na tongos. Alani dibaen ibana ma, dibaen ibana ma soban jala na so boi gok api, jala diampehon tusi i ma birubiru. Alani do naeng didok si Elia di ayat 23 di bindu 18, 1 Raja-raja bindu 18 ayat 23 didok: Antong lehon hamu ma di hami dua jonggi. Itenang dipillit nasida sada jonggi di nasida jala ditangkoi laos diampehon tu soban i. Alai unang dibaen api. Jadi ahu ma marhobas jonggi na sada nari dohot mangampehon tu soban, unang pe baen api tusi. Artina adong ma dua jonggi. Pillit ma. Sada jonggi di ho, ampehon ma tu ginjang ni soban. Alai unang dibaen api. Jou ma debata Baalmi. Manang na diallang do. Di hita angka amang inang na saporseaon. I do didok si Elia di 23. Pillit dua jonggi. Dia do. Manang na didilat do, manang na dipangan do pelean si, na dipelehon nasida. Manang na toho do adong debata Baal. Alani disuru do panurirang si 450 halak i pola humaliang nasida. Boha, jou ma debata Baalmi. Beha do, diallang do, dipangan do jonggi i na di ginjang ni soban i. Alai dipajoujou nasida. Ro muse si Elia pola direhei. Boha, betak na laho do, betak na dao do debata i. Betak na modom do debata i, debata Baal i. Jou, betak na hurang gogo do i jou, jou. Lam dipagogo, sakoraskorasna dijou. Alai ndang manangihon, ai so adong boi mangalehon hangoluan debata Baal. Antong ise do na mangalehon hangoluan? I ma Debata Jahowa. Alani do dipatuduhon si Elia ma. Pola dibuat aek, disaburhon tu jonggi na diampehon di ginjang ni soban i. Asa maraek. Tolu hali disaburhon pola gok aek. Alai dung dijou debata, dung dijou si Elia debata, dipangan do pelean i marhite api, pola mahiang dohot aek i. Alani do tunduk bangso i. Dung i ninna ma, molo tabereng di 1 Raja-raja bindu 18 ayat 28-39. Dung i madabu ma api sian Jahowa, jala suda dipangan pelean situtu on ro di soban dohot batu dohot tano i, pola didilati dohot aek di bagasan portan. Jadi dung diida sandok bangso i songon i, manungkap ma nasida angka didok: Jahowa Debata na tutu, Jahowa do Debata na tutu. Jahowa Debata do na tutu. Jahowa Debata do na tutu. Ingkon tahatindangkon do Debata Jahowa na tutu. Na mandongani, na tongtong tarida patar. Songon alogo do ibana ndang taida, alai tahilala, songon i do Debata. Manangi-nangi do Debata di angka joujou ni angka na mangido tu Ibana. Taida ma di bagasan haporseaon na tutu, disarihon, diparmudu, diurupi, alani do gabe tunduk sudena angka bangso i. Jahowa Debata, Debata do tutu. Talu do Debata. Alani di hita angka amang inang na patuduhon, tabereng sahat turpuk on. Dihot-dihot Debata do na marhaposan. Diondihon Debata. Taida ma diondihon do si Elia. Ndang ipasombu ibana gabe songon i. Alai dilehon do dalan, solusi. Debata selalu memberikan solusi bagi hidup manusia. Apapun yang kita hadapi, pergumulan aha pe, dilehon Debata do solusi. Ndang ipasombu Debata. Molo marsak pe hita, angka amang inang, molo tahutan pe hita ala ni Covid-19 on rupani, selalu ada solusi. Ndang boi hita marminggu manang partangiangan, adong solusi melalui media sosial on, solusi menjadi alat perantara, menjadi suatu alat yang kita pakai teknologi on, mamake asa boi mambaritahon hata ni Debata melalui media sosial, karena kita tidak bisa bertatapan muka, face to face, di bagasan ngolunta. Alani marhite media sosial on tapake laho manangihon hata ni Debata, ndang gabe adong sidalianta, gabe sumurut hita. Mari kita mendengarkan firman Tuhan selalu. Ada solusi. Datang Covid-19, ada solusi diberikan untuk tetap memberitakan firman Tuhan. Tidak dibiarkan Tuhan. Ndang ipasombu Debata hita. Manang na di-PHK pe hita sian karejo, selalu ada solusi. Mungkin mencari pekerjaan yang lain, mungkin mencari pekerjaan dari, mungkin gabe hita melakukan manang na kreativitas-kreativitas na boi diperjualkan di tonga-tonga ni masyarakat, manang na aha ma rupani usaha-usahanta, selalu diberikan Tuhan solusi di bagasan ngolunta. Ndang ipasombu hita, angka amang inang. Na parpudi na paopathon, disarihon Debata, diparmulu Debata. Ndang dipasombu hita. Tabereng ma si Elia, dilehon do sabu-sabu juhut tu ibana dohot minum ibana. Diparmulu-mulu do. Dilehon do pidong sigak manaruhon angka sipanganon. Lam hita ma, angka amang inang, molo porsea hita, molo yakin do hita tu Debata Jahowa, lehononna do na ringkot di bagasan ngolunta on. Porsea ma hita tu Debata. Unang ma limpin hita sian dalanna. Sai Ibana ma tatanda di bagasan ngolunta. I do didok hata ni Debata, marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa ni roham, jala unang ma pangursakehon pingkiranmu sandiri. Sai Ibana ma tatanda sian dalanmu, asa Ibana patiur dalanmu. Asa Ibana mandongani hita, angka amang inang, di bagasan marsak pe hita, tahutan pe hita, ala ni ngolunta siganup ari, mungkin angka tiga-tiganta, angka haumanta dohot segala macam, alai ingot ma Debata rade mandongani hita. Molo satia hita, molo olo hita manangihon, mangulahon lomo ni roha ni Debata, mangihuthon dalan ni lomo ni rohana. Unang gabe depresi hita, unang gabe stres hita di bagasan ngolunta on. Alai selalu Tuhan memberikan solusi. Alani i ingkon tapabotohon. I do umbahen na didok endenta i, pasahat ma sudena na niholsohonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Lan pe ditahi jolma rohana do na saut. Ai guru di Ibana do langit, laut dohot tano. Sudena ndang adong boi guruonta, guru di Ibana do. Alani i tapasahat ma tu Debata. Alani i marhaposan tu Debata. Sarihononna, parmulumuluon ni Debata do hita. Lehononna Debata do na ringkot di bagasan ngolunta. Asal porsea hita, asal yakin hita, asal taulahon lomo ni rohana, asal unang manimpil hita songon si Ahab na manimpil, na gabe pajongjongkon debata Baal, talu do debata Baal dibahen Debata Jahowa. Ibana do Debatanta na tutu. Ibana do Debatanta na tutu. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, i do tutu Tuhan. Ho do Debata na tutu, na manarihon na ringkot di bagasan ngolu. Alani i Tuhan, unang manimpil hami sian dalan. Huida hami Tuhan, pola ndang ro nambur pe udan, ndang ro piga taon, alani pangalaho ni si Raja Ahab dohot na mambuat inantana si Jezebel i, na manomba debata Baal. Pos situtu do rohanami Tuhan. Holan Ho do haposanami, haposanami, tu Ho do hami marpangunsandean. Ai ndang tung gogonami, Ho do na patungkos saluhutna na ringkot di bagasan ngolunami. Diparmudumudu Ho, disarihon Ho do na marhaposan tu Ho. Dilehon Ho do angka solusi dalan tu ngolu ni jolma na porsea tu Ho. Songon si Eli marhite bidok sigak mangalehon sabusabu dohot juhut dohot minum imana, ala ni asa manghatindanghon hasintongan i, i do tutu Ho do Debata na tutu, na husomba hami saleleng hami mangolu. Antong marhaposan tu Ho ma hami bagasan on nami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami, asi ma sangap. Amen. Marende hita Sapu Gelleng nomor 177 ayat 1. Tangiang Pangondian. Marende hita Sapu Gelleng nomor 697 ayat 1, 2, 4. Rap mandok ma hita tu tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma mauliate hami di partongaonmu songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni Debata Ama, dohot parsaoranta ni Parbadia ma mandongani hita saluhutna. Amen. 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 Horas, shalom.